sevgili çocuklar. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na hoş geldiniz. İkaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Lütfen inerken el bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Pegasus ile bir sonraki uçuşunuzda avantaj paketi tercih ederek sandviç ve içecek ikramı, ücretsiz koltuk seçimi ve ekstra bagaj hakkına %50 indirim sahibi olmak için web sitemiz farklıgeçer.com ziyaret ediniz. Pegasus ailesi olarak bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, dear children, welcome to Izmir Adnan Menderes International Airport. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched off. When you leave the aircraft, make sure that you have taken all of your belongings with you. By choosing your next flight with Pegasus Advantage package with sandwich or refreshment, free seat selection, and in order to have the rate to 50% discount on extra baggage, please visit our website farklygs.com. On behalf of the Pegasus family, we would like to thank you for flying with us.